Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ ентешсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче малтанах официаллӑ хроника. Паян пирӗн республикӑна ӗҫлӗ ҫул-ҫӳревпе Федерацин ӗҫлевпе ӗҫпе тивӗҫтерекен службин ертӳҫин ҫумӗ Иван Шкловец килсе ҫитрӗ. Ӑна хӑй патӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ йышӑнчӗ. Михаил Игнатьевпа Иван Шкловец Раҫҫей Президенчӗн патшалӑхӑн социаллӑ политикине пурнӑҫа кӗртмелли мероприятисем ҫинчен калакан указӗнчен тухакан ыйтусене тишкерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ӗҫсӗр ҫынсен йышне чакарас, инвалидсен ӗҫпе тивӗҫтерес, шалу ӳстерес енӗпе пурнӑҫламалли тӗллевсем анӑҫлах пулса пыраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле тӗрлӗ шайри бюджетран республикӑн халӑха ӗҫпе тивӗҫтермелли программи валли 544 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Мускавран килнӗ хӑна пирӗн республикӑри лару-тӑрупа кӑмӑллӑ пулнине ҫирӗплетрӗ. Иван Шкловец Чӑваш Ен правительствин бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансен шалӑвне ӳстерес енӗпе тунӑ утӑмӗсене ырланине уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Ҫул карттине пӑхӑнса пынишӗн те мухтарӗ. Паянах ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев ВТБ банкӑн президенчӗн ҫумӗпе, правленин председателӗпе Михаил Осеевскипе тӗл пулнӑ. Мускав, Хусан, Екатеринбург чукун ҫул тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тата патшалӑх облигацийӗсене вырнаҫтарассипе сӳтсе явнӑ. ВТБ банк ҫӗнӗ хула тӑвас ӗҫе хастар хутшӑнать. Нумай пулмасть вӑл 850 миллион тенкӗлӗх кредит панӑ. Республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тинтерех ҫуллахи канӑва кайрӗҫ. Ҫавна май парламентарисем пӗрремӗш ҫӗршывти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетмешкӗн журналистсемпе тӗл пулчӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫул депутатсемшӗн ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ иртнӗ тесе калама сӑлтав ҫителӗклӗ. Патшалӑх Канашӗ ҫав вӑхӑтра пилӗк сесси ирттернӗ, 60 ытла саккун йышӑннӑ, 150 ытла хушу кӑларнӑ. Депутатсем ытларах финанс ыйтӑвӗсемпе ӗҫленӗ, бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тимлӗх уйӑрнӑ. Медицина ӗҫченӗсен, шкулта вӗрентекенсен, ача-пӑча воспитателӗсен ӗҫ укҫине пысӑклатма май килнӗ. Каникул умӗн иртнӗ вунтӑваттӑмӗш сессире 36 ыйту пӑхса тухнӑ. Ҫав шутра хулари нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетесси, республика Конституцине улшӑнусем кӗртесси тата ытти те. Вӗсенчен пӗри, калӑпӑр, малашне пирӗн республика Пуҫлӑхне ют ҫӗршывра ҫурт-йӗр туянма чарать. Пӗлтерӗшлӗ законсем вӑл пӗрремӗш ҫак вӗрентӳ ҫинчен калакан закон. Мӗншӗн тесен халь сентябрь уйӑхӗ ҫывхарса пырать. Пӗрремӗш сентябрь ҫитнӗ ҫӗре ҫак закона пирӗн йышӑнмалла пулса. И чӑнах та ҫак закон пӗлтерӗшӗ он питӗ пысӑк. Халӗ вӗт-ха самана ылмашӑнса пырать. Шкулсенче пысӑк ыйтусем лартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни ачан ҫак ҫӗнӗ ҫултан ҫӗнӗ форма тӑхӑнмалла. Апат, вӗри апатпа тӑрантарас пирки каланӑ ҫак законра. Ҫавӑнпа та нумай пӗлтерӗшлӗ закон пулчӗ вӑл пирӗн. Паллах, депутатсене ятлакансем те сахал мар. Ахаль кӑна лараҫҫӗ текенсем те пур. Саккун йышӑннӑ вӑхӑтра тар юхни тен курӑнмасть пулсан та ӗҫӗ вӗсен питӗ яваплӑ. Тӳрех тен эпир асӑрхамастпӑр та. Тепӗр тесен пур проект та пурнӑҫа кӗреймест. Ку вӑл чылай чухне финанс ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем журналистсемпе ҫакӑн пек ушкӑнпа пӗрремӗш хут тӗл пулчӗҫ. Тен, малашне ҫакнашкал тӗлпулусем саккун йышӑнакансен ӗҫӗ-хӗлне тӗплӗнрех ҫутатма пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ҫитес ҫултан Чӑвашра пурӑнакансем ҫуртре тӗпрен юсама хӑйсен кӗсйинчен тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Паллах, вырӑнти хыснаран та пӗртак хушса парӗҫ-ха ӗнтӗ. Анчах тӳлевӗн ытларах пайне халӑх ҫине тиеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра влаҫсем юсав ӗҫӗсемшӗн уйӑхсерен пирӗн мӗн чуль тӳлемеллине палӑртаҫҫӗ. 2014 ҫултан хваттершӗн тӳлемешкӗн пирӗн пата икшер квитанци килме пуҫлать. Пӗрремӗшӗ хальхи пекех, тепри ҫурт-йӗре тӗпрен юсамашкӑн каяканни. Ҫакнашкал квитанцисем авариллӗ тата муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫуртсенче тара кӗрсе пурӑнакансемсӗр пуҫне кашнин патне килме пуҫлаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене сирӗн ҫуртра тепӗр вунӑ ҫултан ҫеҫ тума палӑртнӑ пулсан та уншӑн халех тӳлесе пымалла пулать. Квитанцисене ҫӗнӗ ҫуртра пурӑнакансем патне те ярса парӗҫ. Ҫурт-йӗре тӗпрен юсамашкӑн уйӑхсерен пуҫтаракан укҫа-тенке патшалӑхӑн ятарлӑ фондне вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫав фонд регионти мӗнпур ҫурт-йӗре шута илсе вӗсене юсамалли черете йӗркелет. Кайран вара пухӑннӑ укҫана тӗллевлӗн кӗлӗ ҫӗре уйӑрса парать. Тӗпрен юсамалли ӗҫсен программине тӳрех 30 ҫуллӑха хатӗрлемелле пулать. Унта ҫӗнӗ ҫуртсене те кӗртӗҫ. Паянхи куна Раҫҫейри хӑш-пӗр регионта уйӑхсерен тӳлемелли укҫан чи пӗчӗк виҫине ҫирӗплетнӗ. Калӑпӑр, Якутире пӗр тӑваткал метршӑн 3 тенкӗ, Ростов облаҫӗнче 6 тенкӗ те 20 пус, Чӗмпӗрте 4 тенкӗ те 20 пус тӳлемелле пулать. Ҫурт-йӗре тӗпрен юсанӑшӑн уйӑхсерен тӳлемелли укҫан чи пӗчӗк виҫине Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ ҫирӗплетет. Вӑл вӑтамран илсен кӳршӗ регионсенчи пекрех пулать. Ҫапла майпа 2014 ҫултан Шупашкарта пурӑнакансен 44 метрлӑ хваттершӗн, калӑпӑр, уйӑхсерен тата 161 тенкӗ хушса тӳлемелле пулса тухать-тӗр. Юсав ӗҫӗсемшӗн паллах. Чӑваш Енри шкулсем ытти ҫӗрти пекех вӗриччен вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Пӗр ҫӗрте паян тесен паян ачасен йышӑнма хатӗр, тепӗр ҫӗрте вара урайпа стенасене сӑрлама ҫеҫ пуҫланӑ. Хальлӗхе республикӑри мӗнпур шкултан 20 процентне ҫеҫ вӗренӳ ҫулне хатӗр тесе йышӑннӑ. Лару-тӑрупа паян вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов паллашрӗ. Кӑҫал пур республикӑри шкул валли ҫӗнӗ оборудованисем туянма ҫеҫ 590 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсем ирттерме вара 250 миллион. Чылай шкул ҫав укҫа-тенке усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Кам компьютерсем е ҫӗнӗ йышши оборудованисем туяннӑ. 2013-мӗш ҫулта вӗрентӳ учрежденисене хӑпартма тата юсав ӗҫӗсем ирттерме тӗрлӗ ҫӑлкуҫран 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 2013-мӗш вӗренӳ ҫулне хатӗрленме 1 миллиард та 70 миллион тенкӗ. Сӑмахран, тӳлевсӗр майпа ачасене кӗнекесемпе тивӗҫтерме ҫеҫ кӑҫал 200 миллион уйӑрнӑ. Ҫапла майпа ашшӗ-амӑшӗн учебниксем туянса тӑкакланма тивмӗ. Пирӗн спонсорсем пулса, спиртовой завод ӗҫлесе малтан, спиртовой завод урлӑ эпир именно учебниксем илсе пурӑнса, хальхи вӑхӑтра вот кӑҫал ҫав ФГОС тепӗр ҫӗнӗ федеральный государственный стандарт теҫҫӗ. Ҫав стандартпала пире ярса парса федеральный укҫаран пӗрремӗшпеле тӑваттӑмӗш класа ҫитиччен 100%, то есть 100%-ран кӗнекесем тата унсӑр пуҫсӑр тӑххӑрмӗшпеле 11-мӗш класа вӗренмелли учительсем тоже илтӗмӗр. Етӗрнери иккӗмӗш шкул чылай ҫул спонсорсен пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Паянхи куна вӑл патшалӑха ҫеҫ шанма пултарать. Уйӑрнӑ укҫа-тенкӗрен кӑҫал ҫӗнӗ сӗтел-пукан туяннӑ, пӳлӗмсене сӑрласа ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ, столовӑй валли оборудовани илнӗ. Паянхи кун пур шкулсенче тенӗ пекех ӗнтӗ хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Уйрӑмах ку ӗҫсем ҫыхӑннӑ ремонт ӗҫӗсемпе шкул зданийӗсене, шкул кабинечӗсене ҫителӗклӗ таран хатӗрлесе ҫитерес тесе ачасене ҫителӗклӗ условисем туса парас тесе. Чи малтанах калас пулать ӗнтӗ, ку Етӗрне районӗнче ытларах шкулсене паян йышӑннӑ 85% таран. Паянхи пулнӑ шкулта куртӑр ӗнтӗ тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ, ҫав шутра ӗнтӗ шкул столовине ҫӗнетеҫҫӗ. Етӗрне районӗнче пур шкултан 85 проценчӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнӗ. Планпа килӗшӳллӗн августӑн 15-мӗшӗччен республикӑри пур шкулӑн та юсав ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. 50 ҫул тултарнӑ хыҫҫӑн кашни виҫҫӗмӗш ҫыннӑн остеопороз паллисем пуррине палӑртаҫҫӗ медиксем. Ҫавна май шӑм-шӑка хуҫас хӑрушлӑх ӳсет. Чир пуррипе ҫуккине пӗлес тата кӗлетке ҫирӗплӗхне ӳстерес текенсем халӗ Шупашкарти эндокринологи диспансерне килме пултараҫҫӗ. Паян кунта остеопороз центрӗ уҫӑлчӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑран ытти хуласемпе тата ҫӗршывсене сипленме тухса ҫӳрекенсен йышӗ чакнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Ен больницисене ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнинчен те, тухтӑрсен ӑсталӑхӗнчен те нумай килет. Халӗ акӑ остеопороз центрӗн алӑкӗ пурин валли те уҫӑ. Участок терапевчӗнчен ҫеҫ направлени илмелле. Ун хыҫҫӑн вара сипленекен процедурӑсене тӳлевсӗрех ҫӳреме пулать. 50 ҫул тултарнӑ хыҫҫӑн кашни виҫҫӗмӗш ҫынра остеопороз палӑрӑмӗсене тупма пулать. Инсульт тата инфаркт хыҫҫӑн остеопороз чирӗ халӑх хушшинче сарӑлнине кура виҫҫӗмӗш вырӑнта. Тухтӑрсем ҫак чирпе кӗрешме вӗренсе ҫитнӗ. Ҫак чире тупса палӑртас тесен чи малтан чи тӗрӗс меточӗ ӗнтӗ вӑл ҫак денситометри аппаратпа пӗлесси. Денситометри пире кӑтартать ҫыннӑн шӑмӑ ҫирӗпӗ чакма пуҫланӑ-и е йӗркеллех. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пациентӑн ҫак результачӗсемпе денситометри результачӗсемпе врач патне каймалла. Ун хыҫҫӑн врач лечение назначать тӑвать, лекарствӑсем ӗҫмелле. Ҫак чире остеопороз чирне нумай вӑхӑт хушши сиплемелле. Паян пӗр-икӗ кун ҫеҫ мар, ҫулталӑк, икӗ-виҫӗ ҫул таранччен эмелӗсене ӗҫсе тӑмалла, врач калакан сӗнӳсене пурнӑҫламалла. Хӑрамалла мар ку процедурӑран, вӑл питӗ ҫӑмӑл процедура, ним те ыраттармаҫҫӗ кунта. Организмра кальци ҫитмесен шӑмӑсен ҫирӗплӗхӗ чакать. Ҫавӑнпа аманас хӑрушлӑх ӳсет. Организмра кальци ҫителӗклӗ пултӑр тесен ытларах сӗт юр-варӗ ҫимелле тата ятарлӑ препаратсем ӗҫмелле. Малтан, паллах, тухтӑрпа канашламалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Сывлӑх пулсан пурте пулать тетпӗр эпир. Ватлӑх ҫитсен кӑна эпир нумай япала пирки шутлама пуҫлатпӑр. Пенси пирки те ҫавна калама пулать. Республикӑра пенси илекенсен 30 процентне патшалӑх уйӑракан тӳлеве тепӗр хут шутласа параҫҫӗ. Ҫапла майпа ватӑ пенсионерсене, сусӑр ҫынсене тата ҫемьери пӑхакан ҫынна ҫухатсан паракан пенси укҫине августӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа тепӗр хут шутласа пама йышӑннӑ. Ку япала йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пенси укҫин ӳсӗмӗ вара кашнин тӗрлӗрен пулать. Ку ӗнтӗ ҫынна тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫпе тивӗҫтернӗ хуҫаран килет. Вӑл Раҫҫей Пенсин фондне хӑй вӑхӑтӗнче страховани взносӗ мӗн чухлӗ хывнӑ, пенси укҫи те ҫавӑн пек шайлашуллӑ пулмалла. Ӑна валли халӑхӑн тӗрлӗ ӗҫлӗ хут пуҫтарса хӑшкӑлмалла мар малалла. Пӗтӗмпех хӑйпе хӑй пулса пырать. Сӑмах май каласан, 2009 ҫултан пуҫласа ӗҫлекен пенсионерсен те заявлени тавра ҫырас ҫук. Ҫакӑнпа пӗрлех саккун пенсионерсен заявлени ҫырмалли ирӗкне те упраса хӑварнӑ. Ун пек чухне пенси укҫине ӳстерессипе ҫыхӑннӑ юлашки улшӑну хыҫҫӑн 12 уйӑх иртсен хут ҫырса ыйтмалла. Тата августра пенсие тепӗр хут шутласа пама кирлӗ мар тесе те заявлени ҫырмалла. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ Альдеевская агрофирма йӗркеленсе кайнӑранпа виҫӗ теҫетке ҫул иртнӗ. Унта пахча ҫимӗҫ те ӳстереҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх те ӗрчетеҫҫӗ. Предприяти ҫулсерен ҫӗнӗ лаптӑксене ӗҫе кӗртет. Паян унта Раҫҫей теплицисен ассоциацийӗн президенчӗ Аркадий Муравьев тата Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов хальхи йышши теплицӑн никӗсне хывнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енри Альдеевская агрофирмӑн ҫӗнӗ теплицӑн пуласлӑхне сӑнлакан символлӑ юпине лартрӗҫ. Кунта тӑрӑшакансем ҫӗнӗ технологисемпе пӗлсе тата вӑхӑтлӑ усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов та агрофирмӑн ӗҫӗ-хӗлне тивӗҫлипе хакларӗ. Пирӗн республикӑра пӗр ҫеҫ ҫак пек хуҫалӑх. И вӑл 8000 тонна пахча ҫимӗҫ ытла туса илет. Ку вӑл питӗ пысӑк объем. Эп каласшӑн, Раҫҫей Федераци хушшинче те ҫак предприятие лайӑххисем хушшинче. И кунта юлашки виҫ ҫул хушшинче виҫӗ ҫул ҫӗнӗ теплицӑсем тӑваҫ. Альдеевская агрофирмӑна ҫӗршывӗпех лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ят-сум ҫӗнсе илнӗ предприятин вӑрттӑнлӑхне директорсен канашӗн председателӗ Евгений Беликов уҫса пачӗ. Ӳсӗмсен ҫӑлкуҫне вӑл ертӳлӗх ушкӑнӗ пуҫаруллӑ та малкурӑмлӑ пулнинче курать. Ӗҫе вӗҫне ҫитиччен тата тӗплӗ пурнӑҫлама хӑнӑхнинче терӗ. Вӑл кунта 30 ҫул каялла ҫап-ҫамрӑкла килнӗ. Ун чухне те, халӗ те ҫамрӑк пахчаҫӑсене хатӗрлес ыйтӑва тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Альдеевская теплицӑра эпӗ 2006 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Халь ҫичӗ ҫул пулчӗ ӗнтӗ кӑҫал, апрель уйӑхӗнче. Эп ун чухне вырнаҫнӑ теплицӑна сельхозакадеми пӗтерсенех овощеводом ун чухне теплицӑна ҫавӑн пек пули-пулми лекейместӗн, халӑх ҫитместчӗ. Ун хыҫҫӑн вара халь агрономӑн паянхи куна. Ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе ытлашши тӑкакланмасӑр перекетлӗ ӗҫлес туртӑм кунта яланах малта пулнӑ. Сенкер ҫулӑма ахаль ҫунтарас мар тесе кашни ултӑ-ҫичӗ гектарлӑ лаптӑкра котельнӑйсем уҫнӑ. Кӑҫал вӗсен ҫумне тепӗр виҫҫӗшӗ хушӑннӑ. Унта Голландирен илсе килнӗ хурансем вырнаҫтарасшӑн. Халӗ ҫӳллӗ теплицӑсем хӑпартма тытӑннӑ. Унта помидор, хӑяр ӳстерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкарти ача ҫуратмалли ҫуртсем пӗтӗм тӗнчипе иртекен эрнелӗхе хутшӑнаҫҫӗ. Акцин тӗп тӗллевӗ – пепкесене кӑкӑр сӗчӗпе ӗмӗртекен амӑшсен йышне ӳстересси. Мероприяти пӗтӗм тӗнчипе паянтан пуҫласа августӑн ҫиччӗмӗшӗччен пырӗ. Ырӑ тӗллевлӗ пӗтӗм тӗнчери акци ячӗ те хитрен илтӗнет. Тин ҫуралнӑ ачасене кӑкӑр сӗчӗ парса аталанма пулӑшмалла, пепкесем тӑван амӑшӗ ӑшшине туймалла. Кӑкӑрпа ӗмӗртни вӑл ҫут тӗнчене килнӗ тӗпренчӗкшӗн чи паха ҫимӗҫ. Ӳсекен организма тӗрлӗ чире-чӗре хирӗҫ тӑма пулӑшать, тесе ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Унсӑр пуҫне кӑкӑр сӗчӗ тин ҫуралнӑ пепкен иммунитетне ҫирӗплетет. Мӗн пӗчӗкрен кӑкӑр сӗчӗ урлӑ паха витаминсемпе ытти усӑллӑ япала илсе тӑрсан ачан сывлӑхӗ пурнӑҫ тӑршшӗпех вӑйлӑ та тӗреклӗ пулать. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав пӗрлешӗв пӗлтернӗ тӑрӑх ҫӗр ҫинче 40% пепке кӑна амӑшӗн сӗчӗпе тӑранать. Ҫавӑнпа та ҫак ятарлӑ акцие пуҫарса яракансем эрнелӗхре кӑкӑр ӗмекенсен йышӗ пысӑкланасса питӗ шанаҫҫӗ. Ача ҫуратакан ҫуртсенче тата районсенчи акушер станцийӗсенче ятарлӑ тематикӑллӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Августӑн улттӑмӗшӗнче Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш клиника пульницинче ҫамрӑк аннесене саламлама чыслаҫҫӗ. Унти ача амӑшлӑх шкулӗнче вара кӑкӑрпа ӗмӗртекенсем валли ятарлӑ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак акци кӑҫал пӗтӗм тӗнчипе 21-мӗш хут иртет ӗнтӗ. Раҫҫейре вара вуннӑмӗш кӑна-ха. Криминаллӑ хроника. Ҫак кунсенче Шупашкар полицейскисем трактор тӑвакансен проспектӗнче Форд Транзит машинӑран япаласем вӑрланӑ икӗ ҫамрӑка тытса чарнӑ. Полицие машина хуҫи пынӑ. Вӑл салонран автомагнитолӑпа видеорегистратор вӑрланине пӗлтернӗ. Тӑкак 12 пин тенкӗ. Шырав мероприятийӗсем ирттернӗ май 14 тата 16 ҫулсенчи ҫамрӑксене тытса чарнӑ. Ҫак япаласене те шырав вӑхӑтӗнче туртса илнӗ. Хӑвӑр пурлӑха палласа илтӗр пулсан 24 20 17, 24 20 51 е 02 номерпе шӑнкӑравлама пултаратӑр. Унччен пӗрре мар судпа айӑпланнӑ каччӑсем хӑйсен айӑпне йышӑннӑ. Вӗсем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ ҫамрӑксене ҫакӑн йышши ытти преступлени туман-ши тесе тӗрӗслеҫҫӗ. Хаклӑ ентешӗмсем, эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.